18. yüzyılda Deniz adında Rus bir keşiş, inzivaya çekilmek için bir mağara seçti. Güney Sibirya'da Altay Dağları'nın eteklerinden Anuy Nehri'nden yaklaşık 20 metre yukarıda küçük bir kaya boşluğu. Bölgedeki köylüler bu tuhaf ve içine kapanık adam yüzünden buraya Deniz'in mağarası demeye başladı. Zamanla bu isim Rusça'ya Denisova mağarası olarak yerleşti. O dönem kimse farkında değildi ama bu küçük mağara bir gün insanlık tarihini yeniden yazacaktı. 1970'lerde Sovyet paleontolog Nikolay Ovodov, Denisova mağarasına ilk kez bilimsel gözle baktı. Aslında ilgilendiği şey insanlar değildi. Kurtlar ve köpeklerin atalarını arıyordu. Mağara kazıldıkça hayvan kemikleri, taş aletler ve eski ateş izleri ortaya çıktı. Ama asıl kırılma 2008 yılında yaşanacaktı. Rus arkeologlar mağaranın doğu galerisini kazarken toprak tabakalarının arasında bir çocuğa ait küçücük bir serçe parmak kemiği buldular. İlk bakışta hiçbir özelliği yoktu. Ne bir kafatası, ne çene, ne tam bir iskelet. Sıradan bir kemik parçası gibi görünüyordu. Ta ki DNA'sına bakılana kadar. Genetik analizler, bu kemiğin Neandertal'e Homo sapiens'e de ait olmadığını gösterdi. Bu, daha önce hiç görmediğimiz bir insan soyuydu. İsim bulmak kolaydı. Bu kemik, Denisova mağarasında bulunduğu için onlara Denisovalılar dendi. Sonraki yıllarda aynı mağarada birkaç büyük azı dişi, başka kemik parçaları bulundu. Bu dişler sıradan değildi. Bazıları iri ve sağlam, bazıları ise küçük yapılı örneklerle benzerlik taşıyordu. Yani Denisovalılar ağız ve diş yapısında bile hibrit bir karakter sergiliyordu. Tarihleme çalışmaları bu kalıntıların yaklaşık 280 bin yıl öncesine kadar gittiğini gösterdi. Denisova mağarası, yüz binlerce yıl boyunca Neandertaller, Denisovalılar ve Homo sapiens tarafından dönem dönem kullanılmıştı. Elde ettiğimiz fiziksel fosil sayısı çok az. Bir parmak kemiği, birkaç azı dişi, bazı kemik parçaları. Bu kadar az malzemeyle bir yüz ve beden canlandırması yapmak şu an için mümkün değil. Ama genetik bize bazı ipuçları veriyor. Muhtemelen koyu tenli, kahverengi saçlı, kahverengi gözlü bir insan türü. Genetik çalışmalar, Neandertaller ve Denisovalıların kardeş iki grup olduğunu gösteriyor. Yani biz, Neandertaller, Denisovalılar aynı büyük ailenin üç farklı koluyuz. Türler sadece ayrılmadı, tekrar tekrar bir araya gelip melezleşti. Uzun yıllar boyunca insan evrimi sanki tek bir çizgide ilerleyen bir hikayeymiş gibi anlatıldı. Bir tür kaybolur, yerini daha gelişmiş olana bırakır. Ama bugün biliyoruz ki durum böyle değil. Evrimsel antropolog John Hawks'ın benzetmesiyle Homo cinsinin tarihi, kolları ayrılan, birleşen, dağılan, tekrar kavuşan bir nehir deltası gibi. Farklı insan türleri farklı yerlerde, farklı zamanlarda karşılaşıyor, çiftleşiyor ve birbirlerine gen aktarıyor. Denisovalılar bu karmaşık resimde kilit bir rol oynuyor. Aynı zamanda bilinmeyen, daha eski, arkaik insan türlerinden Denisovalılara, yani onların ataları da başka bir gizemli insan türüyle karışmış durumda. İnsanlık tarihi tek yönlü bir soy ağacı değil, karşılıklı gen akışlarıyla örülmüş bir genetik ağ. Bu karışımın sonuçları sadece teorik değil, bugün bile bedenlerimizde izini taşıyoruz. Örneğin, Tibetlilerin yüksek irtifada az oksijenle yaşayabilmesini sağlayan bazı EPAS1 gen varyantlarının Denizovalılardan geçtiği düşünülüyor. Neandertal ve Denizova genleri, bağışıklık sistemi ve bazı deri ve saç özelliklerinde önemli rol oynadı. Ama her şey bu kadar pozitif değildi. Denizova kökenli bazı DNA dizilerinin modern insanlarda zararlı etkileri olabildiği, hatta bazı melez erkek çocuklarda kısırlık riskini artırdığı düşünülüyor. Yani bu türler birbiriyle çiftleşebiliyordu ama tam biyolojik uyum hala eksikti. Düşünsene, Sibirya'da yüksek rakımlı bir mağaradan sadece birkaç fosil, toplamda 4-5 bireye ait kemik ve diş parçaları. Ama genetik sayesinde türün varlığını biliyoruz, Neandertallerle akrabalık derecesini biliyoruz, hangi modern insan gruplarına gen bıraktığını biliyoruz, hatta bazı fizyolojik etkilerini bile tahmin edebiliyoruz. Geriye ne kalıyor? Yüzlerini görmek, nasıl yürüdüklerini, nasıl baktıklarını, gündelik hayatlarını, kültürlerini anlamak. Bunun için daha fazla Denisovalı fosiline ihtiyacımız var. Denisovalılar şimdilik DNA'mızda iz bırakan ama yüzünü göremediğimiz hayalet akrabalarımız. Altay Dağları'nda Denisova mağarasının karanlık odalarında başlayan bu hikaye bugün bizim hücrelerimizin içinde devam ediyor. Belki bir gün yeni fosiller, yeni kazılar ve yeni DNA analizleriyle bu hayaletin yüzünü de göreceğiz. O zamana kadar elimizdeki parçaları birleştirip bu kayıp insan türünün hikayesini anlatmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.